Assalamualaikum, Abang Mampo atau Nya Babe dan seluruh penggemar Betawi Jadul. Jangan lupa subrek ya. Kita tungguin ini. Buruan dah. Sampai sini tangannya. Cuk, boneng dah. Si dosen ya lagunya. Tiap hari gue dikasih tugas mulu. Gue heran bener ini. Kapan gua ngelancong kalau begini? Yeh, leh, dah. Wanda ah. Dikerjain kepala pada Muhammad. Kagak dikerjain. Gua nggak wisuda-wisuda. Assalamualaikum, Dul, Dul. Salam. Hei. Siapa? Gua Bagol. Bagol mana ya? Nah, Bagol. Lo kagak kenal. Siapa sih? Sini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masa Allah si Bagol. Ini lo masuk. Di situ aja. Ngapain lu, Dul? So sibuk lu. Kuan gol. Tiap hari PR mulu ini dateng. Busuk PR, kayak bocah lu masih ngerjain PR. Bah, ketawa aja lu puyengnya kuliah kayak gimana. Dari mana lu? Dewekan baik. Gua dari pos. Di pos sepi bener. Ya udah, gua ngoncelong aja kemari. Gua kira mah di pos tadi ada yang ronda. Oh iya. Emang gua denger-dengar di sini lagi banyak kehilangan sepeda ya? Bener nggak sih? Lu sih di rumah mulu, kagak tau ronda. No, jadwal lu malam Jumat. Kagak pernah dateng. Ayah lu. Gimana gua mau ngeronda? Asal pulang kuliah, udah malam bener. Ganti aja dah malam minggu. Bisa nggak? Tahu, tanya aja no komandan. Emang gue yang ngatur jadwalnya? Jangan dah. Malam Sabtu aja. Malam minggu mah gua banyak acara. Acara. Paling juga ngelancong lu. Jangan lu tahu itu. Si Penjol mana si Penjol? Kemarin sih katanya habis dari rumah mamangnya. Gol. Ini HP gua. Emak gua nelpon. Ngajarin mak aja. Waalaikumsalam. Ngapa, Mak? Oh. Iya. Iya, bentar lagi. Iya, bentar lagi saya pulang. Iya, udah ya. Udah. Ya, Assalamualaikum. Suruh pulang. Ya lalu kayak bocah lu dicariin mak. Masih waya gini udah disuruh pulang aja. Kagak, Dul. Ini si Om belum pulang. Kalau malam dia kudu disamper dulu, baru mau pulang. Paling dia lagi main kerambol. Ya elah si Om makin dicariin amat. Tuh gua pulang diri bocah. Laki-laki dia mah. Gua jam berapa lu mau balik baik? Udah, gua mau balik. Kapan-kapan gua main lagi. Kagak disediain kopi sih gua. Baiklah kalau gitu. Assalamualaikum. Salam. Woi! Jangan lari lu! Woi, jangan lari lu! Di dalam gerabat dah ah. Balai ada orang kali. Tuh. Bagol kemana ya? Bagol nggak pernah kelihatan kemana ya? Wah, kebetulan lu. Panjang giginya lu. Oh, Tunggu sih begitu mah. Gigi. Mau kemana lu? Kagak, gua di rumah nyangka benar. Makanya gua kemari nyari angin. Sama gua juga. Panas banget di dalam. Oh iya, semalam gua ketemu maling sepeda. Lah, di mana? Nah, di bawah. Terus gimana tuh malingnya? Buset, gua sampai main pukul sama dia. Sayang aja dia lolos. Tapi mah perawakannya kayak si Dekle. Kalau gue lihat. Ah, yang bener lu. Kagak mungkin kalau si Dekle jadi maling. Salah lihat kali. Ya kali ya, emang semalam mata gue udah ngerip-ngerip sih, pengen tidur. Ah, lu mah emang keturunan mata lele. Ah, jadi ya, bagaimana juga ngantuk lu mah. Eh iya, itu si Panjul ngapa? Masa jarinya ngetril? Setengah lanang setengah wadon dia. Duh, mampus gua. Tahu ya. Lah, gue nanya diem aja. Emang dia bagaimana? Buset, lu budak. Gua ngomong panjang kagak didengerin. Lah, gua mah kagak ketemu-temu sama dia. Lah, emang kagak sih? Gua nanya apa, lu jawab apa? Jadi maling gimana itu ceritanya? Lah, ngapa jadi bahas maling? Kan lagi ngomongin si Panjul ini mah. Emang apa sih si Panjul? Buset, gua kayak lagi ngomong sama Aji Bolot ini. Nanya kemana, jawab kemana. Emang lagi pengen. Yang bener lah. Duh, kapan gue beli sepeda ya? Ah, pegel gua ngomong sama lu. Om, sini dah. Apa, Bang? Dari mana lu? Ngayat mulu rumahnya. Saya puyeng, Bang. Teman-teman saya pada naik sepeda, saya mah kagak. Makanya sunat, biar lu dibeliin sepeda. Tapi saya takut, Bang. Lah, ngapain takut? Saya takut kalau punya saya dipotong. Lah, punya lu dipotong. Sama preman lu berani. Jalan begitu takut lu. Emang berapa senti sih, Bang, yang dipotong? Buset, segini nih. Ah, kucrut, kucrut. Gaya doang lu. Gaya doang kayak preman. Pepenjol kemana sih? Aku kan jadi kangen sama dia. Mana ya? Nah, adik lu bagaimana sih? Takut disunat? Eh, jagoan doang. Benjol. Bang Benjol. Ntar jadi juga berani sunat. Benjol. Astagfirullah. Ah, Bebek Benjol. Aku sayang banget sama kamu. Kamu dari mana aja, Bebek? Bebek, kamu mau kemana? Bebek. Ah, tunggu aku. Wah, Deklek, lu masih buru-buru banget. Sini duduk lu. Kenapa? Si Panjul ngejar-ngejar gua. Aduh, habis dari mana aja lu? Baru kelihatan lu. Biasa gua kemarin ada urusan. Urusan apaan? Ya udah pokoknya. Dah, gua pulang dulu ah. Buru-buru amat sih lu. Iya ah, gua pulang dulu. Lepas banget dah. Aduh, ini matahari pintar amat ya. Gue pengen naikin layangan, tapi kagak jadi nih. Di rumah sepi amat ya. Mak kemana sih nih? Mak! Mak! Waduh, kemana sih ini si Mak ya? Mak! Apa sih, Om? Wah, Mak dari mana Mak? Rapi bener. Habis arisan ya? Kagak, Mak, pulang main, Om, rumah cek lu. Encek yang mana Mak? Cek lu, Cek Maro. Oh, Cek Maro Mak. Yang kegedikan mulu. Iya. Mak, di gerobak ada air es apa kagak? Ada. Oh, kamu minum dulu ah. Si Bagol kemana ya ini ya? Agak kelihatan dia dari pagi. Om, abang lu kemana Om? Dari pagi nggak kelihatan. Oh, Mak, lu mau Bagol kayaknya lagi di empang. Ngapain di empang? Tengah hari-hari buntet. Aku udah di empang, lagi petik jamu kayaknya Mak. Loh, Mak, ini kok ganti warna Mak airnya? Om, norak amat sih Om lu Om. Lah Mak, enak juga main ini Mak. Enak Om. Mak, mau tahu nggak Mak si Bang Panjul Mak? Emang apa si Panjul? Lah si Bang Panjul Mak, lah habis disemprot sama si Bang Penjol, lah jadi lenting Mak, jadi begini Mak nih. Mas Boy. Lu ngomong bener Om. Ntar kalau jadi beneran aja repot Om. Lah beneran Mak, masa Mak lagi percaya sih Mak Om? Lu kalau ngomong jangan gitu lah, Am. Ntar jadi beneran ngomong begitu, Am. Lah emang bener lah. Ah, mau ganti baju dulu. Yaudah, Om mau main dulu ah. Deh, Bang Ipul kemana sih ya? Makan makan, makan tuh makan. Nih kambing pada lapar. Kan pada kering, Bang Ipul kemana sih ya? Bang Ipul! Bang! Bang Ipul! Mana merahnya ya? Makan, Beng, Beng, makan. Makan tuh, biar gemuk loh. Ayo makan. Ayo makan, makan. Biar gemuk-gemuk. Ayo makan, makan, biar gemuk loh. Oh itu bocah, kerjain tak? Gua tempong nih. Dewa, jalan lo. Kaget gua kan. Ke, lu ngapain ke? Di kandang kambing orang. Emangnya lu dibayar ke? Dibayar. Jangan banget lo, kan bikin kaget gua aja lo. Lu ngapain kiri kandang kambing? Lu nggak ngeliat apa? Gua lagi ngempanin kambing. Gua disuruh Bang Ipul. Tahu aja lu suruh Bang Ipul. Emang kan diupahin? Lah, upahin. Diupahin apaan lu? Ngempanin kambing. Lah, gua mah diupahin es lilin. Dibuang es lilin doang lu. Lah gua kirain mah dipin basah. Lumayan Om, daripada gua ngayap tengah hari gini, mendingan gua main ke kandang kambing, dapet es lilin. Gua kerjain lo, Ki.